Zchut lelimud tihye le'ilui nishmat Shlomo Lhungdim ben Avraham, Chana Tovta bat Avraham, Sara Tovta bat Avraham, Zion Lahal ben Avraham, Yishai Lahal ben Avraham, Haniel Sharon Kipgen, Pinchas Hokip, Noam ben Avraham, Zevulun ben Avraham, Metusela ben Avraham, Refuah shlema Eliezer Chaim ben Avraham, Zion Hokip ben Avraham, Shmuel Kipgen ben Milka, Emuna bat Sara, Zacharia ben Avraham, Yaakov ben Avraham, Mordechai ben Avraham, bat Sara, chule Chana bat Hokip ben Avraham. Tua Chana khat damlou khat na. Ken, tua hi, Hokip pi anu. Ken. Tuni, tua hi, Hilchot Shabbat i lah pau na. Shin Bet, siman Shin Bet i lah pau tua hi, pap tele, Shabbat ni a von soh chungchang pa na. Ya, sini khat jan ni chan a, so se ni chan kana lau ya, a bai lama i pam tele na, a bul a pan ni khat i pam tele, bai lama, chom lama na. Tan se thei dinga. Halakha i sei la va chu, i sei khel u tele pam tele, si u dia ya khat um in tin jia chu, a bai lama dinga na. A vel a tha vel kilo. Ya, sa masapen a, hiche siman pa i pam tele khat poimo a chu, halakha tam hi a. Shabbat nikho a bol phal lou. Tua 39, melachot na 39 hol a bol phal lou. Torah a kona asur hi, hiche hol a khat chu ipi ham itile, Shabbat nikho a von sop phal lou hi na. Von sop chungchang hi. Isur milaben hi. Tan chu mi khat in Shabbat ni a von ala sop mai ahile, Torah a kona asur a pang kei hi na. Chu hesa hi. Koima Shabbat ni a von a sop ding pa ti vang chu ipi ham itile, tahsan um lou hi. Ahivang tua i sei diu pau hi, hiche ana toh kilou ho, Torah a kona asur um kit na, ahivang ka te Rav te kona asur hi, hiche ho i vet diu hi. Ya sa, von sop kiti te langpi a von i sop kiti teng le, i phei von sop, von kala a le tui a ka sop ahi ahile, ya chu, a von pa chu a nen chu hung theng ding hi na. Hiche a nen pa ka suhtheng pa chu, isur milaben von sop hi na. A nen pa ka suhtheng hi, hichu derech nikayon hi, ka suhtheng hi, hiche pa chu von sop, asur hi. Chua kona chu ipi ham, hiche pa chu asur, hiche a kona von sop i ti teng le a nen pa suhtheng a kona chu, chua kona chu halakha hung potdoh a, ya khat halakha hung potdoh a. Ya Shabbat nikho teng le i von a nen ho, i suhtheng ahi ahile, asur hi. Ina sei tau. Shabbat ni a von sop pa asur hina dinga chu von ka sop phal khal ngai lou hi, itiham khat na en ni na a kona na, i von ho a ipi ham itile sangkhol ho a, me tui ham khat a chu a, a nen ham khat a um a, hiche pa chu magvonim ham khat la a le, i ga thi ahile, hiche pa chu Torah a kona asur kipal kei na. Ahile phei, i chil ham khat la a na, i chil a na, hila chu i von chu, ka suhtheng ding, asur hi. Ya chu von sop a kiti teng le, a theng pa chu derech nikayon suhtheng chungchang hi a. Hiche a kona chu Shabbat nikho teng le mi khat in a von sop hi ong le, a von nen khat chu la a le, baltin a tui um taute hi na. Ya chu a tui, a baltin a tui um hi, ya chu a von pa chu tui sunga a koi lut ahi ahile, chung chu von sop a kisim asur a pal kei tai. Na, a ga nui khe khal ngai lou, a koi mai mai a chu asur hi ta. Aban kit ahile, von nen khat chu ipi ham, tui a la a la sundan hi na. Ya chu. A von nen chu a la a tui sunga koi ham, ahile a von nen chu a la a le tui a sundan ham na. Ya chu ani a ipi ham itile, asur a pal kei hi. Ani a kikhen um lou na, asur chi chi hi. Hiche chungchang chu ipi ham itile kinelna um lou asur hi. Mol Rishonim te kinelna um a, ipi chungchang kinelna nei uvam itile, tua i sei pau von sop i ti pau chu ipi ham itile, a nen chu von nen khat chu ka la a le tui a koi ahile asur hi na. Tui ka sundan ahile asur chu, hiche pa chu. Ahile a von chu theng ta le la, von thengsel na ipi ham itile a von chu nen lou hi, thengsel hi. A theng khat ka la a le tui a ka dih ahile, hiche pa chu asur hi dam asur lou dam tia, kinelna um a Rishonim khat in ipi, asur tuloi um, khat in aphal tuloi um hi na. Asu. Phal e ti ho ding chan a chu, ipi jeh a phal e ti ho mi ti ahile. Ahi, von sop i ti teng le, tui a kona a von pa chu, a von chu na la tui a na dih ahile chun, na dihna a kona chu na, a von nen pa chu tui in ana suhtheng ding chu. Themkhat na toh bol chu. Ya chu asur hi. Ahivang a von chu atheng ahile, ipi asuhtheng be ta ding na. A theng sasa chu la, tui a na dih a chu ipi abol be ding na. Ya chu aboi poi ti ding na, ta chu sei. Ahivang khat in aseina chu ipi le chun. Tui a na dih chi chi chu la, von nen na la tui a na dih. Von theng na la tui a na dih, ani a kikhen um lou, ani a asur e ti. Kinelna um hi, phal e ti ho ding chan a hung sui phei, a von theng khat ka la a le tui a ka dih pa phal na, tui ka sundan phal e ti ho ding chan a hung su, von sop chungchang a pa asur ahi lou vang a, a von pa chu tui in asuhkot ta a sui phei, an jo khat le, a tui in ahin hedoh kha ding na, Atui chu pam ta von theng khat na la atui ana koilut ta. Na koilut ahile chu, ajo khat le atui nan hedoh kha ding ti pa, ginmona i sul um hi. Amo dung i chan a jong chu, phal chom chom lou hi ne thei ve. Von sop a boi poi ti ho dung i chan a jong chu, ajo khat le na von tui, na von kot pa chu, an nen atui nan hedoh kha ding ginmona hi a chu, koi phal lou ahi tiu, shechita ipi ham tile thil hedoh chungchang ana, atui mehdoh chungchang pa ginmona pa hi jeh a chu, amo dungjui a jong, von sop chungchang boi lou hijongle, hichu chungchang chu asul atiu. Phalna umlou hi na. Jongle kinelna um ahi a chu, ipi ham tile masa na seina damlou chungchang a, mi khat ipi ham tile chapang khat chu khom anei a na, a chu 40 ol hi nai le chu aphon, mi khat chu khom, chapang kiu alen tau tina, 40 ol khom anei a le chun, peacock ni fish ta upai um talou ne te, 41 a kinai le, aji um talou. So, chapang ho ading ipi ham tile, alen ho tau tile, alen ho. 37, 30, 39 ti tau te na. Chu tung ti mona chu pe. Alen ho ading 38. Ya, so peacock ni fish hi jongle pe. Khole se en pa sakana na ta sa damlou dinmun ta sa. Hichi damlou dinmun a chu ipi ham itile, akhom pa suhnemna dinga ipi ti bol ham itile, dil khat na la de, adil pa chu ipi hei, atheng sel hi ding, anen hilou ding. Na, jente lou mai ahile, jente khat na bolsa ahile, abona hoi ta, amana bolsa de, amana tui cha hedoh da, ipi ham da, abona bol de phal hi. Ahivanga, jente lou um talou hi, eiman bol ngai ahile chun, peacock ni fish ahile, abona phal na, je sei ding lou abona phal hi, akhom pa suhnemna dinga chu, bol thei chan bol de ta, upai um talou hi, peacock ni fish hilou ahile chun, ta 38 ho na, 37 ho tau te, khom ho na, 39 tau te. Chu tum ho chu ahile chun, chapang ho ahile gimnei cheh chu chapang ding dia na. Ipi le, hiche pon chu na la le ipi hei, a chu, ipi bol ham itile, lampi jat khat um hi na, apon chu na la a, tui neo khat pai ipi ham tile na chap ding na, tui ana di ding lou, tui na chap ding. Ya chu, ipi ham tile apon chu theng ta, na, tui neo khat na chap, na, tai na chap ahile, a chu, von sop pa aboi poi ti ho dung chan a chu boi lou chu. Abana ahile, atui na mehdoh kha ding, atui tam lou pi a, pumboi a boi lou na. Hichepa chu boi lou hi. Tua hi atui tamtah na bol ngai ta. Tui tamtah na man ngai ta. Hiche dinmun a chu, lampi ni um inte khat na chu ahile. Avon pa na, chu alu, mi khat a mipa alu chunga chu ngam a. Achunga chu ikhut ham khat sila na, atui len lhahsa. Then that's spend kombina ne thei ve. Sila kona tui na. Then chu len lhahsa, cha kona chu ipi ham tile, adil chung kot ding, cha kona chu avon hung kotna na, akhom pa suhnemna dinga. Ahilou a jongle ipi hei, atui pa chu, tui theng man got ding lou de, tui theng dan chu, tui pa chu, atui lah chu jai na sun dam ke poi na. Color khat pha na koi ding, na koi ahile, tui chu color chom hita. Hiche sunga chu avon pa chu na dilut na, abana na le, alu chunga na ngap pe ding. Ahivang chih thei ngai chu tui a helou ding o. Chuvang chih ipi ham tile chom, tua isei pau hi, avon pa tui a ta, adil pa chu dilut na, alu chunga ngap ding. Hita chu phal hi. Hichu, ipi ham tile neo khat halakha damlou chungchang hi. Abana ahile, jana kana sei khat u chu ipi ham itile, tua isei pau, question chu ipi ham tua hi, itiham khat na Sabbath nikho teng le, table a tui na, hung kibu ta na. Sulhan chunga ipi ham tui an bu ta, ahilou ahile, insunga tui an bu ta, tui tama tam chu. Tui lomcha ahile, tissue um khat na na, ta na ga, thi ahile, thei kom. Atui tam chu, tissue a dang a ipi ham tah asai. Asa lampi ni um itile advice khat hoi tah chu ipi ham tile pa na seina. Ya chu tua i Magen Adomi ho na. Ta chu tua i kai Magen alin hoilou neocha sa ipi ham tile mitbah nga na kitchen a kimang pau na. Magen neocha sa o la la le. Pe, lu no ham khat na, dan chu ipi ham in nen lu na pang khat na, koi a na, baltin a na, he sa na thal do a. Atui um sisi chu, tua tissue a na suhgot ding ham, ke poi na, chu boi lou hi. Ahivang lampi dang khat chu ipi ham itile, towel na la na, towel na la le, a towel chu ipi hei, na towel na la le, tui sunga chu koi ding hi. Na koi ahile chun ipi hung ti ding tam itile, a towel chu ipi ham tile, atui an chop ding ta chu. Ahivang isei pau toh kibang lou hi, towel khat chu ka la le, tui sunga ka dilut na ahile asul na, tui ka sun den ahile asul chu. Ahivang tua ahile, tui sunga ka di jong hilou, tui ka sun den jong hilou chu. Ya chu, atui chunga chu ka koi hi pa chu, ne thei ve. Ya chu, ama na towel chu atui achop ding hi. Hiche pa chu ipi ham tile Sabbath ni a von sop ding, asul palkeh dam palkeh lou dam itile, halakha a towel kiti chu ipi hei, ama kiti chu ipi ham tile, alhangpi a, anen dinga kibang chu, ikisil teng le ipi ham tile, itahsa thi got na kibang hi na. Achu, ama chu a direct pa, avon momo a kiman dan chu, akisunen dinga kimang pa chu. Hia chu ipi ham tile hiche towel chu na la a le, hiche ipi ham sulkhan a tui kot ham ke poi te, towel a tui kot. Achunga na koi ahile chun, atui an jop chu na, an jop teng le chun, a towel hung kot ding ta chu. Hiche an kot pa chu Sabbath ni a von sop ding, asul ding ham, asul lou dam tile, asul um lou hi, phal hi. Hiche pa chu boi lou. Ipi jeh ham itile tua hi, Atui pam chan achop lut pa chu, avon chu asuhtheng hilou pi chu, asuhnet joh hi chu. Hia chu, Sabbath nikho von sop ding asut e ti pau chu ipi ham itile, derek nikayon na suhtheng. Athilpha, atui in asuhtheng chu. Tua atui in asuhnet hi chu. Hia chu derek nikayon hilou, derek likluk asuhnet ahi a chu. Pe, Sabbath na bui lou hi. Kamuvan tua isei pau ipi ham itile, towel pa man pa itia, towel lin na koi ahile chun, towel sa bona ko na ahile chuang chu ahile. Na tu ahile chun, na meh kha le ta hi chuang chu ahile, chom ita ne te ve chuba chu bui ta ya. Tua isei pau ipi ham itile, a towel chu abona kot lou ne te ve, na koi lha ding, a towel aning khat na ipi ham itile, achop lou teng le chun, agom khat a, aning a, a towel agolai na, tui ma na lo, asa na ma na le, von chom ma na, suritim, ke ba lou khat na le, akoi lut ding ne te ve, hita chu bol le phal hi. Ahina chu hita chu phal hi ahinla, jut ding vang hilou pi chu, tia chu, a towel chu kala le, tui chunga chu koi a, tui achop ta chu towel na, towel hop ta chu, ipi kabol e, kanui be, vang chu chu asu le, ne thei ve, chu ipi ham itile ne, ama le kania ipi ham itile chi pa chu nangman, a towel pa chu na la, na suhtheng ahile chun, na suhtheng na chu, atui pa ipi ham ta sunga lut pa chu na, ipi, na meh doh to ipi ham ta gam tin hung um hi, ya chu chi pa chu asu le. Tua isei pau hi, na koi mai mai ding, achop ding, na la doh ding, na, ya chu, akot lou na mun a na mat na le, na choi a mun khat na koi doh ding. Hiche pa chu Sabbath ni a ipi ham itile, hita chu bol le phal hi. Chima banga, Sabbath nikho teng le ipi hi, hiche von sop chungchang pa ipi ham itile, chih thei ngai chungchang hi a chu, Sabbath nikho teng le Maran Shulchan Aruch ipi sem ita ahile, itiham khat na, mi khat akisil ham, Sabbath nikho na, phala kisil tau te na. Phala kisil. Ya chu phala kisil ti teng le chun, bathroom a ipi ham Sabbath nikho teng le tui vot na na. Akeng a kisil tau te na. Ya chu akeng a, ya chu tahsa sangkhol tobang toh kisil thei le chun, Sabbath ni a von sop dia sul apal kei ding. Ya chu kisil tau te. Eiva khut asop tau te. Ya chu na khut asop teng le, atui na khut na, na tahsa tui ma na. Eiva le, na khut na tui ma ta chu. Na towel a ipi ham itile, na thih got ding chu ma ge ve na, na thih got ding hi. Ya chu Maran ipi sem ita ahile. Ikal a din a chu, mi khat in direct a ta chu akithih got na. Mi khat direct a ipi ham itile, direct a khut pa chu akithih got ahile, asul apal kei lou. Ahile Maran ipi ham itile, na thih masa tov le na, le na er, su ipi ham itile. Thin got na na, atui mo su thin got masa na, ahi thei chan a tui mat da sa pa su na, mat khu sa lou pa su thil pa hi. Eva chi pa su ipi ham itile, midat chasidut ipi ham itile, Maran tov ati ne te, bol a pha hi, ne te ve. Eva asul ga hilou, ta se ta su bol te te, ngai ti na hilou hi, na bol a le thil pha ta hi. Ole mi kala de na su mi khat towel a la le, kisil, na ta su akithih got na, akithih got na su towel hung kot ding hi. Phal hi, ne, mi kala na phal. Khut akisil, akhut pa ipi ham itile akithih. Ya chu, te kana lechem ne na khut thil, khut sop na teng le. Ya chu, mi khat mi ni lou, pia tam ta hi teng le chu, a towel pa ipi ham itile hung lhop doh thei chu la ne te ve. Hiche pa chu, mi kala din a phal hi. Acha Maran in, chih thei ngai chu ipi ham itile bol a hoi chu pe, ithih masang le thin got na na, aban le, thih ding thil pha hi ti. Kamuvan ipi ham itile tua isei pau ipi ham itile, thih ding ti pa isei pau chu phal ti thu ahi vang a chu, athih ding dan a ila masa in asei tauva na, nam gut lou re ti chu la na, ipi ham sam ho te, athi a le chu, adinut ta ipi ham itile na, ol ol a, aso towel a nam sa a, ahivang a khojek a ipi ham tha ta thih lou ding, ipi jeh ham iti ahile, tha ta abol ahile chun, a towel pa ipi ham itile, akhut thihna, atahsa thihna pa chu ana kot kha ta le. Ta anui a chu ne thei ve, nui ta nui ahile chu, anui pet a chu, atui pa meh doh kha kit thei ve. Hiche pa chu chih thei ngai. Ya sa masa na sei kit na mai pa mi tai le, von sop chungchang isul ti pa, Torah kona von sop na sul ti pa i von ho ta, ta mong mong hi ana. Tua isei pau, tua table a ipi hi, tui pa um pa chu, towel a le, towel chop doh sa le ti pa phal hi, towel phal hi ana. Towel chu ipi ham itile, asunen, akisunen ding a thil kimang sa hi a chu. Ama chu towel chu anen ding mong mong kimang hi a phal hi a. Ahivang von ho hi le vang chu sul hi na thei ve. Na sangkhol na tukan, a chu, raya, sulkhan a tui um ta na. Wai hai. A chu, ipi na bol e, von sop ding a na koi doh ho. Sangkhol tuka ho, na ga la le, na bol ahile. Chu towel toh kihina pa chu ipi ham itile. Hiche na von ho chu, anen ding ahi lou chu, athing ding chu na. Ya chu tui a kot nai le khat na mi khot u. Na mak pi chu tui a kot ding na dei lou chu. Towel le la kot ding mong mong a kibol bu chu na te khot u kiti ding tahsa. Cha chu bui lou hi a. Ai lai pe sangkhol tuka ho. Ai wai le dil ho na dil kop ho tau ten. Me to kisu ro so hi ai le. Cha chu hala kha su le. Ne te ve to hiche pa chu ipi ham itile towel ma ge ve pa na. Hiche pa chu bui lou, chu phal hi. Eiti sana ipi ham itile, chu chungchang, shechita chungchang, eiti sana, kivenna ding a ipi ham itile, Sabbath nikho teng le, to magaf ho na, tui kaina ho hu, Sabbath a dinga special a chu mai pam tile. Alangpi a magaf ipi tui kai nai nei ho na. Sponsor um chu. Ha? A chu sponsor. Ken sponsor ho help tui lut a tui potdoh thei a na. A chu bui thei a, a chu Sabbath nikho a dinga pam tile na. Magaf nylon pa kicho a pha hi ne te. A chu Sabbath a man dinga chu mo mo na. Magaf nylon um e to. A nylon pa te kha na tui kai ngai hung ya le chun. Magaf nylon na manai le, chipa chu pui lou ya na, chu chu, kicho a pha hi. Abana ipi ham tile tu, je, ni se u, item khat na, guju ji ipi ham ita le, sangkhol, raincoat ho na, ta chu, tua sangkhol to guju raincoat ho, raincoat ho an kha ai le, mi kala dina chu an lai chu ipi, tui na la na sun na, na sun thing thei hi vang, abona raincoat chu plastic jong le, plastic chung chang von sop na, a su lum lou pu chu, ima cha lut lou put lou hi na. Ijing u le phei, tui sunga ipi ham, baltin sunga hetna ta, ipi ham ta suhtheng ding vang chu, halakha su le tiu na. Ani an lai mun chu ipi ham tui khosa a suhtheng thei hi, ama chu plastic ahi, ana pha le. Abona sop ding ahi le vang, chu vang chu le bu hi. Ken, alangpi a hichen chu hin tin ipi ham tile, tua Sabbath ni a von sop chungchang pa na. Magvon i mai ai le, ta chu adinu tai pe. Sabbath ni a magvon i man phat le vang chu adinu tai ipi ham tile ol ta na. Ta chu ol ol a man ngai. Ha nam gut lou te na, nam vala e chu na me to kha te na. Asa i thei sa na ipi ham tile kana Shulchan a, tulai a, te Shulchan, table a, suhtheng na dinga magvon i mangi ve tau. Asa i thei sa na man da pha hi na te, i tem kana table pa ipi ham tile, suhtheng ngai ai le, tui am khat ni khat sa ba na. Tissue paper la na tai, no ja pha yo, ne thei ve ta so, ola suhtheng. Magvon i pa ipi ham ti ai le, alangpi a phalna pi pa hi magvon i, to thi na dinga phalna pi um sa alangpi a. Kavod habriyot ati va na, chu tahsa thengtho chungchang hi. Khat, to thi na, ito, khat na, thi no hi ne, bracha na, na hi. Ken, ken, chu pa chu, chu, kavod habriyot hi, chu la chu, mi khat a ipi ham tile, to kisuhtheng thei lou, kisuhtheng lou vai le, taum na man dia su le bracha sei dia su chu. Tia su halakha ipi ham tile kana chapang ho, alangpi a chapang ho ipi ham tile tua, tefillin ho kiveisah lou na, chapang neo cha cha na, gil khinung theng lou le na. Sa tahsa suhtheng dan he nai lou ai le, tan chu, tefillin chu thil theng hi ana, abol vai le, pa chu, kui mitzvah mala le ipi ham tile thil hoilou khat ibol doh thei te thei ve. Asa tahsa kisuhtheng dan het theng le bou, asa kiso chu kitamsah be ve na. Asa ma bou sa alin ho hi na, asa mi khat, am khat ipi ham tile, asa, eimi te ding alangpi a, hoina pha, hoina khat chu, tosop te hi u na. Chu halakha to kito so, tosop te hi. Halakha dungjui ipi ham tile, kiling na, kona potdoh na, mi khat to kisop jing ai le thil pha ta hi. Tissue ho manai le chu. Ha? Ke to kam na pa na. Ke, hichan chu halakha hi le na.